Ita, isagot mi kada iti istorya ana pauluan. Ti higante nga alutiit. Tampok itang aldaw iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Anya tinapasamak iti daytoy a lugar, Prinsipe Agilos. Kaeskwateran dito'y. Narakrak amin na babalay ditoy. Ken awan dagiti agindag. Wen nga rod. Kaslamutan war zone tila nga daytoy a lugar. Anya nga ta tinapasamak ditoy. Bagyo nga ta tinang dadael kadagiti babalay. Panagkunakat saan, apong? Alangan mo't aging ginad. Awan mo't tinaipadamag aging ginad. Saan aging ginad ti makagapo iti pan nakadadaal dagiti babalay iti daytoy a lugar? Anya nga rod. Dayta ti takwatan ta apong. Umay ka. Agsukimat ta iti daytoy a lugar. Kitaam dagitoy apong. Ha? Tugot ka di dagita? Wen apong. Anya a klase ti tugot dagita? Kaslamat tugot ti buaya? Mabalin na kasta apong. Kas makita ka dagiti atugot. Nagmarka dagiti nagtatadem ako ko te akin tugot. No kasta. Buaya ti akin gapuanan iti pan nakarakrak dagiti babalay iti daytoy a kaeskwateran. Mabalin na kasta, apong. Ha, kita. Adda sumungad a tao. Huwag nagpaiso. Umay ka. Agdamag ta iti dayta a tao. Ay na, narungsot nga ayop taking kapuanan ti pan nakarakrak dagiti babalay ditoy. Buaya ka de, baro? Saan ama? No sana buaya. Anya ngay nga rod. Higanti nga lutiit. Anya? Higanting alutiit. Uwen, nakabutbutang. Saan pa yakaptan ti uri anya klase ti patadam? Anya? Ayan dagiti kakadwam nga agindag ditoy. Pimanaw da aminan. Tamamutang da nga amangan no agsubli di higanti nga lutiit. Kasta. Kit amoyo. Talo a tao ditoy tinalunon na asi bibiyag. Diyos ama na nga asi. Agkaan iti tao di higanti nga lutiit. Uwen ama, nakabutbutang nga rod. Tiliwin na ti biktima na, babayin iti dila na. Anya? Takal nga lutiin! Buhayan samad! Anday na yan! Buhayan na yan! Adan nililiw na babae ni Tinila na! Katalununan na! Tumaray na yan! Taray! Men! Paltugan nyo da ita aparswa! Fire! Ceasefire! Ceasefire! Kitaan nyo! Nunatayan da ita aparswa! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Sir! Si Bibiyag Pay! Sinakmal natin may isa kadwa tayo! Men! Open fire! Mawanan, timarayan! Imanawan jay kabutbutang nga parsa. Anya kita ti parswa day jay. Saan mo't abuaya, sir? No di kat kasla aluti itilangana. Higanti nga luti, kasta ka di. Kasla kastan, sir? Tidakas na. Kumtat ti bala dagiti paltog tayaw. Wen nga rod, sir. Sana pulos anan ano iti panang paltug tayo kenkwana. Ampay makapay sapay ka daw tayo tinalon na si Bibiyag, sir. Huwag nga rod. Wala. Agsubli tayo pa'y lagi di headquarters. Masapol ang makikoordinate tayo. Kadagiti kakadwa tayo, kadagiti kabang-ibang lugar. Yes, sir! Yes, sir! Adon nababalay iti dinadaol ti higanting alutiit iti naduma-duma a lugar.
Kastamat nga addan agarop 5 at tao nga inalunon na. Burbur tiyapay lang daytoy kadagiti masaknan. Taawan ti makailawlawag no sa tino tinagtaudan na. Kanoan niya talaga ang klase apar swaray jay. Isa mayab abiso tinta ipanagannad amin. Tapno saan na tayo ang mabiktima ti higante nga alutiit. Prinsipe Agilos. Anya matenday tangay padamag ti radyo. Ag dinamagan ti maipapaan iti higante nga alutiit. Wen nga rod, apong. Nagtaudan nga taday jay. Dayta ti masapul at akwateng. Saan nga takas ken ka? Nagtaod iti sa balya planeta. Ha? Wan tasan mo't agagangay dayjay a parswa. Alutiit, ngem nagdakkel mat. Dakdakkel pay, ngem tay kadakkelanen a buaya a nakita. Agtignayak itamat laeng, apong. Nasken amalapdak dayjay a higante nga alutiit, amang biktima pay iti tao. Men! Agalir to kayo! At day tamanan ti higante nga lutiit. Wen sir! Awan pa lang ti agpaputok ko na kayo. Amang ano da mairaman na tao. Kakabsat! Umadayo kay paila ditoy. Narasan nyo! Da kami ti makamu iti dayta aparso. Ha! Hebe, kita nyo! At daubing iti asidag ti higante nga lutiit. Ungag peso. Ano tayo namitan tayo, sir? Awan ti agpaputok! Ang mga ano mapaltugan ti ubing. Sir, sakmalo ng ti alutiit ti ubing! Ay, sus! Ha! Madali pogpog! Ah, sir! Inakop ti alipugpug ti ubing! Ha! Anya dahi tuya na mapaspasama! Naispal kan ubing. Thank you. Nagmayat ti aglugan iti bukot mo. Timmayab ta. Ha? Sika ka din ni Superman. Superman? Wen, tayo naispalnak iti monster amang kaan kumakanyak. Kat intayab nak. Kwa. Sika ka din ni Superman. Saan? Siyak ni Agilos. Ha? Ala, isurom no sa dino ti balaya. Tay tulot kan. Sigurado ang madanagan ng dagiti naganak mo. Men! Agdigidan tayo amang paltog iti daytay ganti nga lutiit. Ti grenade launcher ita ti aramaten tayo. Nakasagana kami amin, sir! Men! Fire! Posible pa lang asan ang narangrangkay dayta aparswa. Sir! Saan tayo makita? Nagpuskol ti asok? Urayan tayo amawak ni Tanti Asok. Hanggang agalir to kayo lang. Kitaan niyo, sir! Ha! Ad-ada di makkel ti ganti nga alutiit. Saanan anasaya ti mapaspasamak. Ad-adda dumakdakkel ti higanti nga alutiit. Kabayatan asaksaktan dagiti pulis. Ad-adda pa erimosat. Nasken ti panaggarawkan. Amang ano ad-ado pa'y ti mabiktima na. Nujak agtignay adagos. Ano ito ti aramitin tayo, sir? Awan pa iti agpaputok. Saan tayon asaktan day ta parswa? Tad-adda ad dumakkel. Ken rumungsot. Kabayatan ang masaksaktan. Ano nga rin ti aramitin tayo, sir? Diyaka mo. Sir! Tatamanin ti alipugpug! Sir! Angin mo iti napigsa. Siya kung ti makamu iti higante nga alutiit. Kitaan niyo na dyan, sir! Tao nga tatapaw iti alipugpog. Kung nga pweso, sir! Sino day ta at tao? Siyak ti sangwam! Alutiit! Ti pagsuka. Isaganak. Sila pala babaan iti atidog adila na. Napagkat ti dila na. Tsak makakal iti napagkat adila na.
balag ti alipugpug na akalan. Pulipulan na kung tidila na. Ti palso ko. Palso at ti mata na. Ita, higanti nga lutiit. Ikarumon ti kinadakas mo. Makamon ti alipugpugkan ka. Nuan niya ti pagbanagam. Saan? Di na ko mapatayon. Mairaman amatay ti sikog ko. No patayon na. Anya? Masikog ka? Ngem agar aramid ka iti dakas? Jakmat pagayatan tar aramida. Anya ti kayat mo asawan? Siyempre, iti daytoy akadakkel ko. Saanen nga umanay dagiti lamok lang akana. Masapol ang mga anak mo't kadagiti dadakkel a parswa. Tano sa anak amangan, matay mo't dagiti itlog iti buksit ko. Apay nga rod a tao dagiti inalunon mo. Nagado nga ayop a mabalin mo akanan. Diyak kumamot kaya't akanan dagiti tao. Ngamsaktan dakmat ngamin. Awan mo't dakas ngay naramid ko kadakwada. Ngam idinakita dak. Sinaktan dak. Uray nung kasta. Nakabasol ka. Pakawanan na kuma. Prinsipe ti hangin. Ha? Am muna? Wan, no da kami nga ayop. Mo da ka. Anya? Pangasim ko ma. Di nakpatayan. Kaasyam dagiti itlog iti buksit ko. Bay nga agitlogak pay. Sakpay ato saunda. Sige. Maawatan ka. Tawan basol dagita itlog iti tiyan mo. Iturong na ka ti alipugpug iti lugar anak kay karyam. Agyamanak, prinsipe ti angin. May salaang tipak pakaasi. Biro kam ti tao nga kingapuanan iti panagbalin ko akastoy. Anya? Tao ti aking gapwanan iti panagbalin mo ahigante nga alutiit? Un prinsipe Agilos. May sadakas at tao. Anya? Naparmak ti higante nga alutiit, babaan ti datdatlag at taong agtatapaw iti alipugpog. Anyan na kinadatdatlag dagitoy ang mapaspasamak ita ditoy lubong. Immuna ti higante nga alutiit, asaan nga ammo no sa dino tinagtaudan na. Simmaruno ti taong agtatapaw iti alipugpog. Saan ang mailawlawag dagitoy apaspasamak? Ngam tinapatag, naparmakan ti higante nga alutiit, kat nagsubli ti lina kan kapya ditoy lugar tayo. Nangagtamutan, tinaipadamag iti radyo. Ay, anyan, Prinsipe Agilos. Maborbor dyan, dagiti tao iti kinataom. Wen nga rod apong. Tinapatag, naparmak mo ti dakes aparswa. Tihiganti nga alutiit. Nga may sa aburbor siya ti imbati kanyak dayjay nga alutiit. Borbor dya? Wen, apong bubod. Masapol at akwatek. No asino ti aking gapwanan iti panagbalin a higante. Dayjay nga alutiit. Ditan gagayem, tinaggibusan ti istorya at ampok itang aldaw. Iti pannakigasang-gasa ti Murtalahiro. Dito'y drama Anapauluan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni June Rebutaso. Kanitimat direksyon
Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Alipong